Poloniyanıñ paytahtı Krakivde Şarq-Ğarp adlı ukrain teatriniñ halqara festivali başlandı. Festivalde Ukraina, Almaniya, Finlândiya, Ermenistan ve Poloniyadan birden on beş taqım iştirak etecek. Olar 16 farqlı spektakl kösterecek ve bunıñ seyircilerinen körüşüvler, taqdim tedbirleri ve sergiler olacaq. Tafsilâtlıca levhamızda. Yapma qar, tuman ve lirik nağmeler. Groteska Krakiv teatrınıñ sanasında Lviv taqımı. Olarnıñ çıqışından Şarq-Ğarp ukrain teatrınıñ festivali başlana. Salonda pek çoq adam, seyirciler tedbirden ayranda qaldı. Ğayet menli temaşa. Pek begendim. Adamlarğa kerek olğannı, teren felsefeni körem. Bütün vaqıt añlayışsız şeyler peşindemiz. Spektaklden pek çoq hulâsalar çıqarasıñ. Bu teatr, er şey pek acayip, em qar, em yuncılar, pek tesirli. Festivalde Ukraina, Almaniya, Finlândiya, Ermenistan ve Poloniyadan on beş taqım iştirak ete. Olar Krakivniñ yedi teatrinde birden 16 spektakl kösterecekler. Teşkilâtçılarnıñ aytqanına köre, böyle kibi tedbirniñ esas maqsadı, Ukraina ve Poloniya arasında munasebetlerniñ pekitilüvi. Festival vaqtında aktörlar, rejissörlar öz arasında çoqça qonuşqanları içün tırışamız. İştirakçiler çıqışlarından seyirciler baquvdan zevq alsınlar dep, elimizden kelgenini yapamız. Festival ilerilegenini ve neticede Ukraina-Poloniya munasebetleri pekitilgenini isteymiz. Festival jürisi ukrain ve leh rejissör ve aktörları, mahsus davet etilgen musafirler arasında ukrain yırcısı Oleh Skrıpka, salonda bulunğan seyircilernen beraberlikte Ukraina gimnini icra etip, festival iştirakçilerini hayırladı. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Festival çerçivesinde spektaklden ğayrı sanatkârlarnen körüşüvler, taqdim tedbirleri ve sergiler de ötkerilecek. Bu festival Poloniyada artıq altı kere keçirile. Bu sene aprelniñ on beşine qadar devam etecek.